Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын «Элькун иворъёс». Пуэдэн но гриппен висисьёс трос луэмен туннэ Удмуртиысь вань школаосын карантин ялэмын. Сыӵе пуктэт кутӥз толон элькунысь санитария но эпидемилы пумит комиссия. Школаосын урокъёс кутскозы 2-тӥ южтолэзьысен. Тодады вайтомы, Глазов но Юкаменск ёросъёсын школаос пытсамын вал ини кылем арняе ик. Нош огъя Удмуртиын 45 школаосын но 18 нылпи садъёсын карантин ялэмын вал. Со сяна, пиналъёслы тодон-валан сётон огдырлы уретэмын 64 школаосысь 203 классъёсын, 30 нылпи садъёсысь 42 группаосын. Табере элькунысь ваньмыз ик школаосын соос борды итӥськозы. Удмуртиысь мерлыко палаталэн та ар понна нырысетӥ кенешонэз ортчиз. Пумиськонын палаталэн кылем ар ӵоже ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын, таизлы ужпумъёс пусъемын. Мерлыко палаталэн кивалтӥсь ужпумез — калыклэсь сюлмаськонъёссэ сэрттыны-пертчыны амалъёс ӵектон. Кылем ар ӵоже со ужез быдэстыны быгатӥм, шуиз огазеяськонлэн кивалтӥсез Александр Фоминов. Со нимысьтыз пусйиз «Открытое правительство» ӵектосэз. Проект кивалтыны шаермес азинтыны быгатӥсь но дась луись адямиосты шараяз. Азьланяз мерлыко палатаен эскерисьёслэсь нимысьтыз кенешсэс кылдытыны чакламын. Со уногес быгатӥсь адямиосты уже кыскыны юрттоз. Кандидатъёс, кудъёсыз вал в общественной палатае, от общественных объединений. Но соос по тем или иным причинам ӧз пыре отчы. Но соос трос тодо, кызьы улыны, кызьы лэсьтыны со огез ужез или мукет ужез. Соин ик мынам сыӵе предложение вань: экспертный совет мед луоз общественной палатаын. Мерлыко палата кылем ар ӵоже нимысьтыз чакласа возиз инкуазез утёнэн герӟаськем ужпумъёсты. Шаерамы арлы быдэ 1,5 миллион тонна жуг-жаг кылдэ. Сое интыян ужпумъёс йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл. Соин ик чакламтэ интыосын жуг-жаген гурезьёс будо. Та ужпум туннэ тужгес но лэчыт луэ гуртъёс понна. Нош каръёсын пумен кырсьгес луэ омыр. Туж ӧжыт кылё бульваръёс, тэльёс ӧжыт кылё. Вот. Туж трос точечной застройка мынэ. Ну и Удмуртиын тоже ӧръёс саптало, музъем саптало, особенно нефтяникъёс. Так что уж трос. Висён уг юа, шуо, кулыктыны. Пичи Пурга ёросысь Гужношур гуртысь Артём Николаевез лек чер басьтэм. Витетӥ классын дышетскись пияшлэн рак. На странице 113. Бобья-Уча школаысь витетӥ классын огшоры урок мынэ. Но татын ваньмыз огшоры ӧвӧл. Классазы уг тырмы одӥгез дышетскисьсы. Со Артём Николаев. Та инты кык толэзь пала ини буш. Артёмлэсь лыоссэ лек пыктос басьтэм. Солы кышкыт диагноз пуктӥзы: рак. Ӵош дышетскись эшъёсыз соку ик Артёмлы дэмен гожтэт гожтӥзы. Удмурт кылэн гожтэт гожтӥм солы. Мар гожтӥды отын? Ну, гожтӥм то, что милям деревнямы каток усьтӥськемын, тонтэк скучно шуса, нокин но уг серекъяты вал, нокин но уг уйылӥськы вал ми сьӧры, со кадь ик шудыса. Ми гожтӥм, мед умой улоз шуса, мед выздороветь кароз шуса. Умой ваньмыз мед луоз солэн. Жаль, конечно, кызьы жаль уз лу. Телевизорысь но адӟиськод ке тазьы сыӵе пиналъёсты но, малы ке но малпаськод, жаль кадь но, кытын ке но, кин ке но. А таиз именно ми дорын, милям школаамы, милям гуртын, дак, конечно, туж секыт. Артём котьку но мылокыдо пияш вал, урокъёссэ дырыз дыръя лэсьтэ, кылзӥськись, вераськись, футболэн шудыны яратэ, чебер суредаське. Пидэсыныз со курадӟе вал, туж пидэсы висе шуса, кытчы тани тулысэн, сӥзьылэн пидэссэ кырмаса нуке вал, первый классысен ик весь пидэсы висе шуса ӝожтӥське вал. Укмыс аресказ Артём анайтэк кылиз, атаез ӧй вал, пияшез ӵужанаез будэтэ. Валамон, кышкыт пыктос трос коньдон куре, сое валало гуртоос но. Гуртазы лавкае уксё бичан коробка пуктӥзы, кин кӧня быгатэ, сётэ. Уго Артёмлы эмъяськон понна Москвае трос пол вуылоно луэ. Одӥг пол сюрес вылэ потыны 50 сюрс манет кулэ. Семьялэн со быдӟа уксёез ӧвӧл. Ма со пинал виноват ӧвӧл. Со пичи мар ке ай. Мынам аслам но пиналъёс трос но. Юрттэм потэ, мед бурмоз кадь. Ми сое тодӥськом ук пичиысен. Дунне ӟеч адямиосын тырмыт, лэся. Ёросэн валче уксё люканы кутскизы. Озьы ик удмурт мультфильм кылдытонъя «Удмурт зэмос веме» акция радъясьёс но ӧз палэнтӥське. Вань люкам уксёез, со 30 сюрслэсь трос люкаськиз, Артёмлы сётэмын. Тӥ но эн кыле палэнэ. Юрттыны мылкыд карисьёс быгато келяны нимаз счётэ. Манет вылэ манет шӧдскымон луэ. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе но кӧня пӧйшуръёс уло шаерамы, тодмо луоз куартолэзе. Ар кутсконысен элькунамы кыр пӧйшуръёсты лыдъян-чотан ужъёс мыно. Со арлы быдэ радъяське пӧйшуръёслэсь тылобурдоослэсь лыдзэс тодон вылысь. Йылпумъянъёс вылэ пыкиськыса, ӧнерчиос пӧйшураны лицензиос люкало. Пӧйшуръёсты лыдъяны элькунмыя 900 маршрутъёс чакламын. Соосъя ӧнерчиос 10 сюрслэсь уно иськемъёсты ортчозы. Оглом тол вылтӥ 10-лэсь трос пумой пӧйшуръёслэсь но тылобурдоослэсь лыдзэс эскерозы. Туннэ ини тодмо коньыос, лудкечъёс тросгес луэмын. Та ужын но али выль технологиос уже кутӥсько. Ужамы кутӥськом спутниковый навигатор, и со полностью адӟытэ, кыӵе трек, кӧня ветлэмын, кӧня километр ортчемын, кӧня, ну, пӧтиоссэ, конечно, блокнотэ гожъяно всё равно. Блокнотысь уже поттоно со электронный трек шуиськом. И со электронный трекъёсыз татчы вот полностью со сюрслэсь трос чакласа, и уже формулаосын чотаса, тодӥськом, кӧня асьме республикаын уло вот сыӵе пӧйшуръёс но тылобурдоос. Туннэ Ижкарын кырӟась пиослэн «Мужское певческое братство» фестивальзы усьтӥськоз. Туэ Пётр Ильич Чайковскийлы 75 ар но Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзьыса ортчоз. Атыкай музъеммес утисьлэн нуналэз азьын шаерамы арлы быдэ пӧртэм улосъёсысь хоръёс но ансамбльёс люкаськыло. Туэ фестиваль 21-тӥзэ радъяське ини. Со радын витетӥез конкурс ортчоз. Фестиваль радын чаклам концертъёс трос нунал кыстӥськозы. Ваньмыз йылпумъяськоз 22-тӥ тулыспалэ Ижкарысь егитъёслэн юртазы бадӟым огазеям хорлэн кырӟаменыз. Туннэ Ижкарын «Пичи учыпи» конкурслэн гала-концертэз ортчоз. Финалэ потэм покчи усточиос быгатонзэс возьматозы Эшъяськон юртын. Тодады вайтомы, вожвылъяськонлэн нырысетӥ этапез ортчиз кылем ар пумын. Жюри тужгес быгатӥсь 15 устоосты быръиз. Табере финалын пӧлысьтызы куинь тужгес устозэ но чеберзэ висъялозы на, соос ик конкурслэн вормисьёсыз луозы. Нылпиос пӧлын «Пичи учыпи» конкурс элькунамы арлы быдэ ортчылэ. Улон возьматэ, нылпиослы удмурт кырӟанъёс ӧжыт. Со герӟаськемын пиналъёс понна таӵе ужрадъёс ӧжыт радъяськылэмен. Соин ик крезьгурчиос но нылпиослы кырӟасьёс гожъянлы саклык уг висъяло. Сое лыдэ басьтыса, конкурсын кӧня ке номинациос чакламын: устоез кырӟась, кылъёслэн авторзы, аранжировщик но крезьгурчи. Но конкурсэз радъянлэн ужпумез шӧдскымон паськытгес. Таин ваньмыз. Нуналды малпамдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.